Oh, gini aja aturannya. Adek itu dibawa ke sana. Biar dia megang. Aduh. Bisa nggak nih ya? Wah, selamat, wah. Luar biasa.